Upacara puniki kamargiang pinaka jalaran bakti ring para leluhur sané pacang mujur sukma. Para pratisentana sané kantun urip ring margi pada, ngrastitiang pamarginé puniki malarapan antuk nganyut benawa sekar. Anut ring pawekas Nangun Sat Kerthi, benawa sekar pinaka niasa rasa bakti ring para lelangit, pamekas ngajalaran antuk Segara Kerthi. Segara pinaka campuhan urip sarwa prani, patut karaksa sapanjang yusa. Inggih durusang Gubernur Bali mangda ngenahang benawa sekar punika pinaka cihna pamungkah Bulan Basa Bali kaping lima warsa 2023. Inggih matur suksma, durus mawali malinggih. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Kadi sapunika Bulan Basa Bali sané kaping lima warsa 2023 sampun dibuka secara resmi oleh Gubernur Bali.